Pamiarsa, Bali TV sampun prasida kapiarsayang antuk siaran digital ngawit tanggal 1 April warsa 2022, tur polih apresiasi saking krama Jembrana. Malarapan siaran digital tayangan Bali TV kapiarsayang nyansan jernih saha kaaptiang prasida ngembasang transformasi program-program anut ring alikan jaman. Bali TV sampun prasida kapiarsayang antuk TV digital, tur kapiarsayang olih krama ring Kabupaten Jembrana. Indik jangkauan sayan limbak ring TV digital, yadiastun durung sami rumah tangga prasida nganggén TV digital. Krama sané sadurungnyané maweh pisan ngrereh gambar sané jernih, rauh mangkin sampun prasida miarsayang Bali TV malarapan piranti antena TV digital. Silih tunggil krama, Gék Rini sané mayusa 32 warsa, ibu rumah tangga sané meneng ring Pulukan, Kecamatan Pekutatan, Jembrana maosang, siaran Bali TV sané mangkin nyansan bersih nganggén TV digital, tur sida masaih sareng TV-TV nasional sané sampun dumunan nganggén TV digital. Gambarnyané jernih, tur suarannyané tinas pisan. Konten-konten lokal adat budaya Bali taler sayan dangan kapiarsayang. Siaran Bali TV sekarang lebih jernih dan lebih jelas suaranya setelah menggunakan saluran TV digital. Konten-konten lokal budaya Bali semakin mudah kita lihat. Seperti di awal, Bali TV berdiri dulu sewaktu saya masih kecil, Bali TV konsisten menyiarkan konten-konten budaya adat Bali. Seperti acara Dharma Wacana dan Ista Dewata di pagi hari, dan siaran lokal yang mengangkat budaya dan adat Bali. Ini yang menjadi ciri khas TV-nya krama Bali. Harapan kami, dengan semakin jelasnya siaran Bali TV saat ini, saya berharap ada transformasi program-program yang menyesuaikan dengan zaman saat ini, sehingga lebih mudah masyarakat sekarang mendapatkan informasi. Paikatan dané ngaptiang, sayan jernihnyané siaran Bali TV puniki prasida kaanggén titi pangancan ngamedalang transformasi program-program anutin alikan jaman. Bali TV sané madué ceciren sané khas, nénten prasida kapanggih ring TV tiosan, mangda prasida kalimbakang. Surya Dharma, Bali Post, nguningayang.